Hello viewers, sob manu ke once again welcome kuri ase mohan la channel tune in kurina sai dia karne. Khobor khushi paise koile like mar napahoribi, important feel kurise koile manu khan ke bi share kuribi, aru jodi channel te notun ase koile subscribe kurile napahoribi. Aji la first khobor tu online digital payments khan like Google Pay, PhonePe, Paytm koa nishina, juntu tu mohan ajikali freely use kuri ase. Apni paisa patha la hobi, paisa receive kura la hobi, eku charges nakhate. Etu tu hoishile age jaina enika time ahibo, juntu time te etu sob tu hoile chargeable hobole ase. Hoile bi etia etu la opor te Union Finance Minister Nirmala Sitharaman para koi ase ki central government tu hoishile etia etu laga opor te etu chargeable bana tu hoishile etu right time nohoi kena koi ase. Kile koile public karne etia enika free service ena pa tu hoishile etu tahan public karne bhal ase kena koi ase. Aru etu la opor te India tu hoishile kile koile enika digitization te enika focus kuri ja ase. Etu karne etu tu manu freely enika use kuri parile bhal ase kena koi ase. Hoile bi apni ene koi dibo, age jaine enika time ahibo, juntu time te etu tu hoile ekta daily laga enika activity hoi jabo, juntu nohoishile apni khan eku kam kuribo napara hoi jabo. Enika la time te etu la service tu hoishile chargeable hoi jabole ase. Etu bi apni khan ke advance pra janai di ase. Madhya Pradesh pra hoile ena khobor ahi ase ki tate tahan la collector aru district magistrate ekjun tahan la enika government primary school te inspection karne jaise koa ase. Etu te inspection ja time te tahan pra students khan ke ekta simple math la problem solve kurile karne koise koa ase ki 441 tu 4 para divide kuribi, ki answer ulai etu kobi koina. Etu te bacha khan tu hoishile kunba bi para nai koina koi ase etu solve kurile karne. Etu piche te tahan kile koile bacha khan tu students khan tu hoishile etu solve kuribo para nai. Etu karne etu school la headmistress ke etu solve kuribi ena koina koise koa ase. Etu te school la headmistress bi etu solve kuribo para nai koina koi ase. Etu piche te etia tahan etu inspection ja etu district magistrate pra etu concerned authorities khan ke etu headmistress ke tai la post te pra immediately remove kuribi koina enika koise koa ase. To enika ekta simple math calculation primary school la ena headmistress pra enika solve kuribo napara karne tai ke tai la post te pra hatai dibole ase koina koi ase. Delhi la Chief Minister Arvind Kejriwal pra Assam la Chief Minister Himanta Biswa Sarma ke likhi ase aru hudi ase ki tai Assam te aina government schools khan ketia tai sabo koina. Apni etia tak moi laga etu la jawab reply dia nai ena koina tai para koi ase. Etia Arvind Kejriwal tu hoishile manu khan tai kile jani thake koishile tai para Delhi te enika government schools khan tu hoishile private schools khan para bi bishi bhal banai dise koi ase. Pora te hobi, facilities te hobi, sob te bi etia manu tate tu hoile private school nohoina government school khetai koina koi ase. Kile koile government school la results bi bhal ase, etu la opor te facilities bi government school ekta hoina bishi bhal ase koina koi thake. To tai para koi ase Assam Chief Minister ke ki apni moke ketia mati ase apni khan la government school khan tu hoile dekhabole karne koina tai para enika koi ase. Moi la bhabna te hoishile Delhi la Chief Minister Arvind Kejriwal tu Assam nohoina Nagaland te aina sabo lage government school la kinika halat ase. Yate Konyak Students Union, KSU khan para koi ase ki government para juntu etia enika policy ulai ase ki kun school khan bhal perform kura nai etu khan downgrade kuribo ena koa la etu policy tu hoile tahan khilaf ase koina koi ase. Kile koise koile enika result bia ula tu hoishile tahan bi responsible ase, etu government bi responsible ase koina enika koi ase. Union para koi ase ki tahan para 24th August aru 26th August te government high schools khan Mon village laga aru Chenlose village la tahan visit kurise koina koi ase. 2022 HSLC examinations te etu school khan te nil result ula karne etu te tahan para students khan lote aru school staff khan lote kotha kurise koina koi ase. Kotha kura piche te enika jani paise koi ase ki tate government high school khan te subject teachers khan ni enika short ase koina. Government High School Chenlose te hoishile tu English teacher aru Hindi teacher etia tak appoint hua nai koina koi ase. Government High School Mon village te hoishile tu English teacher aru maths teacher bi nai koina koi ase. Etu la opor te duita schools khan te bi headmaster aru assistant headmaster etia tak appoint hua nai koina koi ase. Tate enika school management committee aru village council khan para hi tahan teachers khan enika recruit kurina tahan nijor la expense te academic khan enika students khan ke di ase koina koi ase. Aru tate both school te teachers khan kun khan ase tahan tu hoishile RMSA teachers khan ase koina koi ase. Kun khan tu hoile etia last 6 months para salary tak pa nai koina koi ase. To enika te kute para motivation ahibo students khan ke shikabole koina koi ase. To etu te enika students khan loba etu ki expect kuri ase? Ketia facilities hi dia nai, students khan ke teachers tak hi dia nai, to tahan loba ki knowledge enika tahan shikishe koina tahan ki exam te likhibo aru etu para ki result expect kure aru etu ki karne etu tahan laga school tu hoile enika downgrade kuribo ena koina tahan para hudi ase. Aru moi etia concern department khan lote koi dibo mon jai ase, moikhan Naga public khan etu laga opor te bia napa age te, aru Arvind Kejriwal ke Nagaland la government schools khan dekhabole karne namatha age te, apni khan etu la opor te kam kurile bhal hobo ena. Viewers khan, apni khan la bi ki opinion ase, apni khan bi ki koi, etu la opor te apni khan likhi na janai dibo pare. Maharashtra te tahan la State Road Transport Corporation pra etu 75 years and above khan la kiman jun manu ase, senior citizen khan, tahan sob ke August 26 pra tahan la state buses khan te etu free pra enika berabo dibo enika ase. Etu la opor te kun khan 65 years pra 75 years majo te ase, tahan la pra bi khali 50% ticket la fare hi lobo enika ase. Aru etu la opor te tahan etu kinika etu facility tu lobo hoishile, tahan la age proof, tahan la ID card dekhai le hi hui jabo ena koina koi ase. Etia moikhan Nagaland te hoishile tu, etu Mokokchung district under te, Artang ward te volunteers khan aru well wishers khan pra nijor rasta bana la dikhise koina koi ase. Etu public road juntu tu hoile manu, sob manu berai etu la rasta tu government pra 8 saal age te bana piche te etia tak banai dibo koina enika nabanai dia te, tahan nijor tate laga manu khan 150 nishina residents khan nijor paisa lagai na, tahan labour bi tahan nijor lagai na enika rasta tu banai thaka dikhise koina koi ase. Tahan pra koi ase etu rasta tu hoishile tahan ji hoile bi tahan etu ahibo la time te etu concrete banabo ena. Kile hoishile tahan government ke approach kurise hoile government tu hoishile kuribo kuribo koina nakure koina koi ase. Etu pra tahan nijor upai nathaki na rasta tu hoile etia tu enika ply bi kuribo napara, jabole bi napara, enika halat bishi bia hoi ja karne tahan nijor banai ase koina koi ase. Etu khobor hunai dibole tu moi sorom bi bishi lagi ase, hoile bi upai nai, etu reality tu hoile moikhan sob manu janibo lage. Etu apni khan ke etu khobor bi punchai di ase. AIMIM President Asauddin Owaisi pra koa ase ki China tu hoishile India lote war kuru laga prepare kuri ase koina. Etu te Prime Minister Narendra Modi ke urge kuri ase, China pra enika LAC te, Line of Actual Control te construction kuri thaka, etu laga against te kotha kuribi koina koi ase. China khan tu hoishile moikhan India la soil te tahan la bulldozer bi ani luise ena koina koi ase. Tai pra koi ase ki India aro China majo te anytime war hobo pare koina. Etu te Prime Minister Narendra Modi tu hoishile China la naam lobole bi bhoi khai koina koi ase. US lawmaker Marsha Blackburn pra Taiwan visit kura piche te etia China pra US khan ke koi ase immediately tahan la kiman ta official interactions Taiwan lote ase, etu sob rokhai dibi koina enika warn kuri ase. Etu China laga one policy principle la against te ase koina koi ase. Aru US khan pra juntu tahan lote commitment kurise ki tahan Taiwan lote khali non official ties hi rakhibo koa, etu violate kuri ase koina koi ase. China pra tu hoile hodai pra Taiwan tu tahan la ase koina hi koi ahi ase. Russia Ukraine war te hoishile, etu tahan tate nuclear power plant te radiation leak hobo pare koina enika la bhoi chuli thaka time te, etia duita country tu hoishile ekjun ekjun ke blame kuri ase koina koi ase. Ki ekjun ekjun karne enika tahan etu laga radiation tu hoile ulabo pare ena koina koi ase. Jodi etu tahan la nuclear plant te etu radiation leak hoise koile, etu dunia karne bhal nohobo ena koina koi ase. Portugal te ekjun manu tu tai la ghor la back side te garden te mati khundi thaka time te bishi dangor dinosaur la skeleton paise koina koi ase. Etu dinosaur tu hoishile tai la height tu hoile 30 feet upor te thakise hobo aru tai la length tu hoishile 82 feet upor te thakise hobo ena koina research team pra koi ase. General knowledge la ekta khobor janai dibo. India laga 49th Chief Justice of India tu hoishile Justice Uday Umesh Lalit ase. Etu bi apni khan ke janai di ase. IMD khan pra warn kuri ase ki Nagaland, Manipur, Mizoram aru Tripura te August 29 la din te jaga jaga te pani bishi dangor giri dikhibo ena koina koi ase. Dimapur te August 26 sham 7 baji te TS Goods Carrier Kalibari Road te ekta firing incident hoise koina koi ase. Etu te tinta chukra motorcycle te paina pasta round fire kurise koina koi ase. Employees khan kun khan office la bhitor te kam kuri thakise, tahan la opor te guli enika marise koina koi ase. Etu te ekjun manu la gola te guli laga te tai jokhom hoise koina koi ase. Etia etu laga opor te DCCI khan pra etu condemn kuri ase aro enforcing agency lote koi ase etu manu khan tu hoile juldi dhuri na tahan ke punish kurile karne. NPF Legislature Party leader aru UDA government la co-chairman Azo Nienu pra moikhan Naga chukra ekta Assam Police la custody te thaka time te muri ja August 21 la din te etu condemn kuri ase. Tai pra Assam government lote question kuri ase, particularly law enforcing agencies khan lote, ki jodi moikhan la neighbor khan, moikhan la public khan tu moikhan la neighbor laga security personnels khan logra safe nai koise koile, moikhan laga peace loving state laga moikhan la brotherhood la juntu biswas ase, etu tu hoile bhangi jabo ena koina koi ase. Etu la opor te various organizations khan pra bi etu laga opor te SIT probe karne demand kuri ase. Aru moikhan la Naga chukra kun manu tu hoishile tate eneka Assam Police khan la custody te muri jaise, tai ke justice dibo lage ena koina koi ase. Eastern Nagaland People's Organization, Chang Konyak Khiamniungan, Phom, Sangtam, Yimkhiung aru Tikhir, tahan la organizations khan, unions khan sob ekta consultative meeting 26th August te luishe koina koi ase. Etu te tahan pra etu resolution luishe koina koi ase ki tahan etu para election tu hoile boycott kuri ase koina. Jodi tahan la separate state laga demand, Frontier Nagaland la demand tu fulfill kura nai kishule. Etu la opor te ENPO khan ke legislators khan la support ase na nai huda te tahan pra koishe ki legislators khan tu hoishele public la representative ase. Etu te public la sentiment tu hoile tahan buji ase. Aru tahan tu hoishele public laga side te hi khara hobo ena koina koi ase. Aru tahan etu la decision tu hoishele legislators khan ke inform kurishe. Hoilebi tahan, tahan lote ena ita tak tu hoile buhina kotha kura nai. Aru bishi jaldi tahan lote kotha kuribo ena koina koi ase. Etia etu tu hoishele ketia dikhi ase, jetia Minister of Road and Transport and Highways Nitin Gadkari, kun manu tu hoile 2014 Lok Sabha elections te tai BJP la side pra, BJP National General Secretary tha time ahisile, tai Mon visit kura time te ekta rally te, etu public rally te, tai pra assure kurishile ki Eastern Nagaland tu hoishile separate state, etu Frontier Nagaland manu khan pra etu desire kura la di dibo ena. Jodi BJP 2014 Lok Sabha election jitishe koile, to etu laga etia pura etu kotha tu aro utha la dikhi ase. Second Nagaland Olympic aru Paralympic Games 2022 tu hoishile finally khotom hoishe. Aru team champion tu hoishile etu bar Kohima hoishe. Aru baki results khan tu apni screen te sai ase, apni sabo hoishile pause kurina sai lobo pare. Aji la last te Nagaland Olympic aru Paralympic Games 2022 khotom hua piche te Kohima te Indira Gandhi Stadium te enika letra jabra manu khan, etu public khan enika phelai di ja laga bishi bia dikhishe koina koi ase. Tate paper khan, empty chips packets khan, alcohol bottles khan bhangi ja, khali water bottle khan, gutka packets khan, etu la opor te khushi khushi ja de na thuki na seat boha la jaga te thuki na enika bishi moila dikhishe koina koi ase. Juntu pra public la behavior te enika ekta civic sense missing hua la clearly dikhishe koina koi ase. Etu moila letra jabra tu dikhi na Phek District Sports Association khan pra tahan initiative luishe koi ase ki tahan every match piche te tahan la jaga sapha kuri ja nishina etu pura stadium tu hoile tahan sapha kuribo na. Etu te every player pra tahan volunteer kurina etu pura sapha kurishe koina koi ase. Etu te etia tahan pra message ekta di ase ki mohan manu khan tu hoishile bishi smartly aro sapha pra dress kuri thake. Enika nishina hi mohan la behavior bi enika civilized hoishe koile tu kiman bi bhal hobo na, ena koina tahan pra koi ase. Etu la opor te government pra stadium tu hoile paisa bishi phelai na ekta hi enika stadium bhal banaishe. Juntu tu hoile mohan la responsibility ase, mohan la duty ase, etu maintain kuri rakhibole aru etu sapha rakhibole koina koishe. Etu opor te mohan manu tu hoishile bishi areas te mohan developed ase, hoilebi ketia mohan conscious civil public behaviors aru social ethics la kotha ulai, etu te mohan tu hoishile etia bi bishi baki ase, bishi piche ase koina koi ase. Etu te mohan la aji la khobor te khotom kuri ase. Apni khan sob ke last tak sai karne bishi thanks janai di ase. Mohan next khobor te notun update lo te aro log kuribo.